Iya tonaro gunana de na to paja mello doang. Karena de tu nappettu assisompungetta antara idi sibawa tau mate. Yang membedakan hanya persoalan alam. Na iya pallawangenna to tuo sibawa to matewe, pada milaona ulina lasunaiwe nipina. Jaji de gaga wedding makkeda ilamme'na lapong to mate yallupainna, tidak. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa memberikan contoh. Setiap malam Jumat, alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengunjungi sahabatnya, massiara kuburu, Pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, nasappai Nabitta, de'i gaga ko sideppena. Kemana Rasulullah? Naccueri, naccueri, ternyata lauwi siarewi kuburu'na sahabat. Pangulutta Umar bin Abdul Aziz tidak bisa ditemukan di rumahnya setiap malam Jumat. Magi tegi lo, lauwi massiara kuburu, nasiarewi sahabat. Makanya, narekko meloki makkutana, makkeda tegi ro monro sikessi-kessinna, makanja to massiara kuburu. Pada malam Jumat. Tengnga benni. Nabitta tengnga benni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana bil iman wa a'azzana bil islam wa rafa'ana bil ihsan wa tawakkalu alaih. Innahu yuhibbul mutawakkilin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki yang kewe riamasei Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah. Iya mua rimunri pappuji nennia bere selleng pada kitampai sikippai mammasalawa masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya itu melebihi kasih sayang orang tua terhadap anaknya. Biasa muaki mengkalinga, ada orang tua yang sengketa dengan anaknya. Engka tomatoa nassakkarang anakna, engka to anak-anak mappangewang tomatoanna. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa memikirkan umatnya, bahkan sampai di hari kemudian nanti, de nafaja pikkirikiki asalamaketta idi umma iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang kewe riamasei Puang Allah Ta'ala. Namagi-magi addeppungetta ri lalenna iyewe onroangnge, kumpul dan hadir kita bukan hanya sekedar ketemu silaturahim, melainkan ada doa yang terbaik kita panjatkan untuk alena almarhum. Namagi-magi paddoangetta de gaga maladde napurennu alena punnai bola, de to gaga maladde nakkattai alena sahibul bait, kecuali doa yang terbaik untuk kita panjatkan pada malam hari ini. La yaruddul qada'a illa du'a. Pasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada yang mampu menolak takdir kecuali doa. Tidak ada yang mampu merubah takdir kecuali doa. Makanya, seakan-akan Rasulullah ingin berkata kepada kita semua, "Perbanyaklah doamu agar Allah memberikan takdir yang terbaik bagimu." Yagguruiwi mello doangengngi padatta rupa tau. Belajarlah untuk mendoakan orang lain, maka sesungguhnya kebaikan yang engkau doakan de namungkin mattuju akko tauwe, sangadinna rewe pemeng akko idi to mello doangnge. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang kewe riamasei Puang Allah Ta'ala. Berbicara persoalan kematian, yasengnge mate, perpisahan antara jasad dengan ruh. Massarannai tubuewe sibawa nyawae. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An-naumu akhul maut," na iya tinroewe silessurenna mate. Tidur itu saudaranya mati. Maka dari itu, sebenarnya ketika kita berbicara persoalan kematian, setiap malam kita mengalami yang namanya kematian. Agami pale pasilengenna tinroewe sibawa mate. Ketika kita tidur, Allah mengangkat ruh kita. Nennia naparewe'i Puang Allah Ta'ala paimeng nyawa, iyanaro nato pasedding. Tapi ketika orang sudah meninggal, Allah mengangkat ruhnya, kemudian tidak kembali lagi ke jasadnya. Iyaniro bawang pasilengi. Makanya zikir, doa sebelum tidur jauh lebih panjang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketimbang zikir setelah sholat. Magi, apa mega tau matinro dena napasedding. Jaji dena wedding icapa yasengnge matinro. Kemudian yang kedua, ini sering saya sampaikan, jangan pernah tertipu dengan apa yang dilihat oleh mata. Ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun. Yasengnge lino senda gurau, permainan, ujian, perhiasan. Jaji ero lino belo-belomi. Apa yang dilihat oleh mata terkadang tidak seperti itu hakikatnya. Jakkammana ita ustaz e makkeda, "We, ustaz e paccarama." Belum tentu. Jakkammana ustaz e pakeanna, tennia ustaz atinna. Jakkammana ita makkeda, "We, malebbi meni ye wanita solehah, pamajelis taklim." Bisa jadi majelis taklim pakeanna, tapi tennia si majelis taklim timunna. Apa iya mata silalona pengajian, iya mo silalona arisan, iya si mappangewang, iya si sicarita. Begitu pula alena almarhum, pakkita mata makkeda mati. Yang namanya mati berpisah jasad dengan ruh. Iyaro matewe watakkalena. Tapi nyawana de nengka namate. Makanya pakkita mata makkeda mate. Adanna Puang Allah Ta'ala ri lalenna Qurangnge, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat." Janganlah pernah engkau mengatakan orang-orang yang berada di jalan Allah, fi sabilillahi amwat, makkeda mate. Bal ahya'u walakin la tash'urun. Akan tetapi pada hakikatnya engka itu tuo, pada hakikatnya sebenarnya mereka itu hidup, akan tetapi engkau tidak menyadarinya. Ye tega nakenna na fi sabilillahi amwat. Narampe anre gurutta pattafsire'e, yang namanya di jalan Allah itu bukan hanya sekedar berperang untuk menegakkan agama, menuntut ilmu itu bagian daripada fi sabilillah. Matinuluki, mattunru-tunruki mabbere jama. De nengka na isekka yasengnge sempajang lima wettu, itu juga bagian fi sabilillah. Mencari nafkah untuk keluarga, itu pun bagian fi sabilillah. Makanya, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat." Aja lalo to makkeda alena tomatoatta Bapak Haji Andi Ansar makkeda mate. Bal ahya, tapi hakikinna tuwoi. Kenapa? Yang namanya ruh itu sipungenna ipancaji de nengka namate. Yang namanya ruh sipungenna malolo de nengka namacua. Yang namanya ruh sipungenna maringgerang de nengka natakkalupa. Makanya ketika kita ingin kembali mengkaji Al-Quranul Karim, ketika Allah ingin mengucapkan kata ruh, de nengka nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Khalaqnar ruh," kami menciptakan ruh. Tapi narekko lino, "Khalaqas samawati wal ard," kami menciptakan langit dan bumi. Aga bettuangenna, segala sesuatu yang diciptakan itu adalah hal yang baru. Dan setiap yang baru itu pasti akan hancur. Jaji iyaro linoewe melo maneng hancuru. Apa anu baru memang mi. Makanya yang namanya ruh degaga hancuru'na, pak tennia anu baru. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Khalaqnar ruh." Tapi makkeda aya'e, "Wa nufikha fihi min ruhihi." Kami meniupkan ruh. Narekko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kami meniupkan ruh," berarti tennia anu baru, anu engka memenna, hanya sekedar meniupkan. Pekkogi carana Puang Allah Ta'ala meniupkan, wallahu a'lam. "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Sompunna aya'e, setelah Allah meniupkan ruh, nappani napancaji farengkalingae. Setelah Allah meniupkan ruh, nappani mompo pakkitae. Jaji tenniatu matatta makkita, tenniato dacculitta marengkalinga. Apa mega tau makessing matanna na de nakkita. Mega to tau makessing dacculinna tapi tuli maja farengkalinganna. Makanya jangan tertipu dengan apa yang dilihat oleh mata. Yemo mega makessing matanna tuli maja pakkitanna. Magi tennia mettomi tu mata makkita. Mata ini hanyalah jendela. Telinga ini hanyalah jendela. Jadi terkadang tattutu matai wedding mopi makkita. Kenapa? Karena mata ini memang hanyalah jendela, tennia iyaro hakikinna. Maga mani namompo yasengnge pakkita, maga mani namompo yasengnge parengkalinga, setelah Allah meniupkan ruh. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, iyatonaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, aja nengka to makkeda mate. Akan tetapi, akan selalu hidup. Pekkogi carana tu, wallahu a'lam. Di situ pula lah alena anre gurutta to panritae mengajarkan, perbanyaklah doa. Iyatonaro gunana dena to paja mello doang, karena de tu nappettu assisompungetta antara idi sibawa tau mate. Yang membedakan hanya persoalan alam. Na iya pallawangenna to tuo sibawa to matewe, padami laona ulina lasunaiwe nipina. Jaji degaga wedding makkeda ilemme'na lapong to mate yallupainna, tidak. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa memberikan contoh. Setiap malam Jumat, alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengunjungi sahabatnya, massiara kuburu, Pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, nasappai Nabitta, de'i gaga ko sideppena. Kemana Rasulullah? Naccueri, naccueri, ternyata laowi siaraiwi kuburu'na sahabat. Pangulutta Umar bin Abdul Aziz tidak bisa ditemukan di rumahnya setiap malam Jumat. Magi tegi lo, laowi massiara kuburu, nasiaraiwi sahabat. Makanya, narekko meloki makkutana, makkeda tegi ro monro sikessi-kessinna, makanja to massiara kuburu. Pada malam Jumat, tengnga benni, Nabitta tengnga benni. Iya tosi idi, iyapa matu na melo ramalang massiara kuburu, pura malleppe massiara kuburu. Padahal sikessi-kessinna, ko meloki lao bolana tauwe, engkapi punna bolae nappaki lao. Makkedaiwi seddiewe panrita maraja, narampe ri lalenna kitab Ar-Ruh. Aga pasenna? Ternyata mayat itu, orang yang meninggal, ipasanre iko mesanya, disandarkan ke nisannya setiap hari Kamis sore. Magi bilangenna lettekenna tanggala'na sellengnge akkoi mangaribi. Jadi pada malam Jumat, mulai maghrib itu sudah terhitung hari Jumat. Makanya, akkoniro monro ipasanrei lapong to mate akko mesana untuk menunggu doanya para khatib di hari Jumat. Nah, iyatonaro passabareng, saisai to panritata, de nassangengngi katobba Juma'i, narekko de nayello doangeng to mate. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. To tuo nennia to mate. Makanya di situlah fungsi doa. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya terkhusus kepada sahibul bait, keluarga yang ditinggalkan. Engka tu pasenna anre gurutta to panritae. Aja muah tamaladde sessekeng ale anu mappurang laloe. Apa namutoni pekko ga pureta, sekuat apapun kita, de'to nayulle parewe pemeng anu mappurang laloe. Aja to tamaladde nawa-nawaiwi anu mangoloi. Apa iyaro anu mangoloi belle tentu yappunnanginna. Magi namega to malasa, magi namega to masussa. Bahkan 99% orang masuk di rumah sakit nasaba tuli nafikkiriki anu mangoloi. Padahal iyaro anu mangoloi, jangankan tahun depan, besok saja belum tentu kita miliki. Iyaro engkai hadere kue, belle tentu yappunnangi baja. Dalle ko ita matanna essoe baja. Jangankan besok, engka ki tudang kue, belum tentu iratte pintunna bolata matu ko torrewe. Magi, tidak ada yang mengetahui ke depan. De naissengngi. Engka ki ita maka tudang-tudangeng kue, pakkita mata tudakki. Tapi hakikinna, pada mallalekki tu de naisedding aleta. Allalengetta, de naisseng appanna lettu, bajaga, sangadiga, atau sebentar malam. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Sementara kita sibuk memikirkan masa depan. Tau pemeng lo passikola anakku, 2 taung mangolo akko melo upakkulia. Depa bajang, alena melo pikkiriki manengngi. Bahkan alena melo matoi benena. Alena melo matoi mungkosoki anakna. Magi tenna pusekki. Anana'e engka dalle'na, benewe engka dalle'na. Puang Allah Ta'ala murusui. Jadi jauh sebelum manusia itu dilahirkan, engka memang na tentuanna dalle'na tasseddi tungke rupa tau. Kita ini hanyalah asbab. Kita ini hanyalah cerminan, kita ini hanyalah fasilitas. Jaji idi napakedo maki Puang Allah Ta'ala. Magi nancaji lasa, nasaba idi melo matoro dalleta. Magi namancaji sussa, nasaba idi melo murusu maneng urusatta. Makkedaiwi alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada alena pangulutta Fatimah. Aga pasanna Nabitta, "Ya Fatimah, janganlah sekali-kali engkau menyerahkan urusanmu kepada dirimu tanpa pertolongan Allah. Karena sesungguhnya engkau tidak akan mampu mengurusi urusanmu." Bettuangenna narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsi, "Wa alaika tafwidi wa alayyal hifzi." Narekko engka jama-jamammu, engka urusammu, sorongekka meh naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa alayyal hifzi," iya jagaingekko yatu jama-jamammu tu. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Maka dari itu, perjalanan hidup seseorang dibatasi oleh faktor ajal. Jadi, tennia tu umur batasi tuona seddi rupa tau, tapi ajjalenna. Makanya, nasaba kita dibatasi faktor ajal, dena nayulle makkuraga ri sesena ajjalengnge. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Maka wajib bagi kita iparessa ale. "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, mutu qabla an tamutu." Aggurui memanni matewe riolo temmateta. Aggurui memanni sabbara'e sebelum napassaki Puang Allah Ta'ala sabbara. Jaji de napaja tu nasuroki akurangnge. "Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was shalah." Aggurui memanni sabbara'e sebelum napassaki Puang Allah Ta'ala sabbara. Apa engka maneng perjalanan hidupta yasengnge siang dan malam. Yasengnge siang, narekko macakkai peneddingnge takkappo tu essoe. Narekko masussa peneddingnge takkappo tu wennie. Makanya siang dan malam dalam diri manusia itu akan silih berganti. Degaga esso matteru-teru, degaga to masussa matteru-teru. Cappa'na sussai musti masenna polena. Cappa'na asennangengnge musti sussa polena. Kenapa? Tidak ada yang abadi, tidak ada yang kekal. Meskipun itu persoalan perasaan. Jadi sebelum datang malam, riolo denapa natakkappo sussai, tagguru memanni sabbara. Jaji napasekki 124 sebbu nabi nalantik Puang Allah Ta'ala, seddimi maladde nita Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Asabbarakenna. Alena pangulutta Nabi Ayub alaihi salam iwereng lasa untuk apa? Ujian kesabaran. Pangulutta Nabi Nuh alaihi salam berdakwah sampai 950 tahun, itu adalah untuk ujian kesabaran. Alena pangulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai berdakwah dilempari batu, itu pun ujian kesabaran. Jaji degaga goncinna iyewe atuo-tuongeng linoewe sangadinna seddimi. Asabbarakeng. Makanya yang namanya bersabar itu tidak pernah memiliki batas. Idi'mi terkadang melo mukkuru yasengnge asabbarakeng. Apa engka je tu lasata idi rupa tauwe. Tuli melo yukkuru Puang Allah Ta'ala nasaba ukuranna rupa tauwe. Terkadang kita mengukur Allah nasaba membatasi ampunan Allah. Tuli yasengngi makkeda, "Wih, mega ladde dosaku, Puang. Samakku seddi masiri mello doang." Padahal siagami egana dosata dibandingkan addampenna Puang Allah Ta'ala. Terkadang kita berbuat maksiat, ibelle-bellei tauwe, irecuangngi tauwe, bahkan igosipi tauwe. Makkeda, "De'to naengkalinga yanu, de'to naitaki yanu." Tapi Allah Maha Melihat. Yasengnge Maha Melihat, mulai daripada hal yang besar sampai hal yang paling detail dan terkecil pun Allah melihat. Naita maneng Puang Allah Ta'ala. Cuma terkadang kita tidak menyadari itu, apa tuli melo yukkuru Puang Allah Ta'ala nasaba ukuratta. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang keri masero Puang Allah Ta'ala, narimakkuannanaritu. Tennia to tu asogireng pada tiwiki masennang. Tennia to accarecca pappesennang pada tiwiki masagena. Tennia to abbatireng pada tiwiki salewangeng. Tapi asennangengnge, asagenangengnge, asalewangengnge, taggattungngi bateta bettui timpa lajapi tullapina Puang Allah Ta'ala, namukka engkata paccicca lempui farenggaratta ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Yasengnge ipaccicca lempu parenggarangnge ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, jangan pernah melihat hal-hal yang lain di luar dirimu. Aja lalo tuli nilai tauwe. De gaga hakta nilai atinna tauwe. Nasaba iyaro jamanna Puang Allah Ta'ala. Apa tuli engka je tu ku atitta tuli melo suke i tauwe, manumo yanu, manumo yanu, nappa de naita alena. Nisseng maneng kajajiangnge makkeda engka sikoro yanu tabbale, engka sikoro kebakarang, nappa nallupai mukkuru alena. Narekko mabbicara ati tauwe, Pak, Ibu, jangan pernah memandang keluar, tapi cobalah melihat ke dalam. Apa de gaga susaiki idi iyatu rupa tauwe sangadinna tuli meloki makkitella sisaliweng. Maga je tuli muselle wajummu makna. Makkeda masiriki ko bali bolae. Makkeda iyatu turo wajunna. Makkeda matu bali bolae dero nulle melli waju laingnge. Alena mi makkeda depa nakkeda bali bolae. Terkadang kita menghukumi orang lain, memvonis orang lain dengan apa yang kita pikirkan. Padahal iyaro tauwe bello tentu idi napikiriki. Jadi samanna idi melo mebbureng lasa ale. Bahkan sala matu jama-jamanna. Tauwe si gara-gara iko we nasala jama-jamangnge, Pak, mugala-gala isiki. Sala dangkangenna, benena si nanoko ko bolae, gara-gara iko makna. Rogi balu e ko pasa. Makkeda maga si naiya, makkeda ko tolo melo no pasa, ayo iko tuli moppa ko ranjangnge. Iyana tu naseng cilaka-cilakaiki ko tuli moppa ko. Makkeda makna sukkuru no bapakna. Yanna mo muno pasae, Pak, moppa ka, cenna lenga ka, na de muno pasae. Bettuanna, jangan menyalahkan orang lain, karena setiap manusia memiliki perjalanan takdirnya masing-masing. Dena yulle lesseri ro, Pak. Pada malam nisfu Sya'ban kemarin, malaikat memenuhi ruang langit dan bumi. Untuk apa? Mencatat takdir setiap makhluk Allah. Jadi, iyaro malaikat ipaturung pada malam nisfu Sya'ban untuk mencatat takdir setiap makhluk Allah. Iyanatu ipemegai sempajatta, ipemegai sikkirita pada malam nisfu Sya'ban. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engka ri Mesir Puang Allah Ta'ala. Saya kira cukup sekian, namagi-magi makkeguna lao ri idi maneng, kuettopa lao ri alena to mabbicaraewe. Terkhusus kepada sahibul bait, keluarga yang ditinggalkan, dena namaladde irampe alena tomatoatta almarhum. Makkeda magi, yang pertama poleni haji. Yasengnge haji, engkana tiketna tama suruga. Aga bettuangenna Nabitta mappaseng, "Al-hajjul mabruru laisa lahu jazaa illal jannah." Narekko poleni haji, na itarima ahajjingenna iyatu tauwe, na dena gaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, seddi tau namutoni dena to isisseng, tapi ketika banyak orang yang hadir di acaranya, itu sebagai tanda makkeda iyaro tauwe to makanja, to makessing, to malebbi. Magi, itu adalah salah satu rahmat Allah, nawerekki tanra. Dan setiap ada orang yang berkumpul, jumlahnya di atas 40 orang, maka Allah menitip salah seorang wali di sana. Bettuangenna engka seddi ko tu tau mancaji saba' na itarima maneng paddoangenna tauwe ri lalenna iyatu onroangnge. Silessureng malebbiki nennia tomatoa malebbiki engka ri Mesir Puang Allah Ta'ala, saya kira cukup sekian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.